Helo, Gruffydd ydw i, a dwi'n byw yn Bwllheli, sydd yn gogledd Cymru yn Mhen Llŷn. Ro'n i yn yr Ariannin flwyddyn diwethaf yn 2019 ac o'n i'n gweithio yn Trefeli ac yn Esgaw. Heddiw, rydw i'n gweithio mewn ysgol uwchradd yn Nolgella. Be dwi'n golli fwyaf am yr Ariannin, heblaw am y gwmnïaeth a'r ffrindiau, ydy'r gwin coch a'r cig anhygoel. Hoffwn roed cyfarchion i bawb o'n ffrindiau yn Ariannin a gobeithio gweld chi fuan. Tan tro nesa!